Rɛy wec kä South Sudan, tëëkɛ ti ŋuan ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn lo̱ŋ kɛ kui̱ ɣɔɔk. Ce̱tkɛ mi ci rɔɔdɛ la̱tdɛ kɛ cäŋ kä 12 kä pay 3 kɛ jɛn ruɔ̱n 2023 ɛmɛ. Rɛy wec mi cɔal i̱ Toc, cɛ tekɛ naath ti ci ɣɔ̱k ti cop kɛ 203 ɛ tëë wi̱c ci kɛn kɛ naŋ kɛ buɔ̱m. Kɛn gua̱th ɛmɔ ci nɛy ti cop kɛ diɔ̱k cikɛ bath thi̱n. Ŋäc kɔn ɛn ɛmɛ ɛ ciaŋ mi bec bec kɔn ɛmɛ tuɔɔk kä nɛy diaal ɛn kɔn tin thiek kɛ border. Kɛ ɣöö tëëkɛ naath ti ci rial kä kööl la kɛn ɣɔ̱k la kɛn ka kɛn kiɛ la kɛn ka naŋ. Ɛn ciaŋ mi ce̱tkɛ nɔmɔ ci nɛy ti ŋuan lo̱ŋ ci ciaaŋdiɛn cɛ bɛc. Ce̱tkɛ ɣöö tëëkɛ naath ti naŋ kɛ gaat kä naŋ kɛ ɣɔ̱k kä naŋ kɛ naath. Nɛmɛ ɛ kɛl mi dee rialikä ɛ kumɛ mɛn te rɛy wec kä South Sudan. Ɛn nɛmɛ cɛ yɛr South Sudan kä ruaadɛ yɛr kɛ mɛn wec Ethiopia nɛy diaal ɛn kɔn den cieŋ kä kɛ Ethiopia kɛnɛ South Sudan jɛ kɛn ciaŋ mi ce̱tkɛ nɔmɔ jɛ kɛn ɛ bec. Ɛn ciaŋ mi dee jɛ kulɛ ka̱p cuɔ̱ŋ ɛdi kɛn i̱ tin kɔn dee jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kɛn i̱ tin kɔn la kumɛ kɛ ɣöö dee kɛn ciaŋ ɛn jɛ kɛ becɛ ɛn i̱ tin kɔn tin te kɛ ɣɔ̱k tin kɔakiɛn ɛ naŋ kä na̱k kɛ kɛ kä ka̱n kɛ gaatkiɛn kɛ buɔ̱m. Nɛy ti kɔn in dee kɛ luäk kɛ kumɛni. Ɛn ɛmɛ mi ci rɔɔdɛ la̱t rɛy wec kä South Sudan kä Toc kɛ jɛn gua̱a̱th ɛ pay wecä nɔnɔ.